Nyob zoo tag nrho ib tsoom saib sawv daws yom. Xws li kuv lub npe tiag tiag ces hu ua Neeb no na. Npe Neeb, kuv yog xeem Hmoob Lauj, kuv nyob rau thoob xeev Khuam no. Kuv ua daim neem no no ces kuv yog ib tug pab koj tas lauv nyob hauv xwb. Ib tug pab tas lauv nyob hauv. Koj ua nyob rau hauv no, koj yam uas koj kawm tau no yog dab tsi xwb? Yam kawm tau ces zoo li nws muaj no thiab. Yog yus ua zoo lawm no ces yeej yuav tsum mus tus zoo xwb, ho tus ua phem ces yuav tsum mus qhov phem xwb, nws mus li ntawd. Ua li koj puas muaj YouTube thiab? Kuv kuj muaj YouTube thiab, sau tias Npawg Lem no. Cia Npawg Lem no xwb. Yog tias tawm movie txhua txhua, muab hais kiag tias txhua txhua hnub no na. Yeej sib yaum ua tas zog. Zog kawg nkaus li na. Npawg Lem, koj puas muaj dab tsi faj rau cov phooj ywg ib zaug ntxiv thiab? Ib yam no thiab, yog faj me ntsis lus na, kuj yog tias ua tsaug tag nrho rau cov nyiam nyiam saib peb qhab nab no, tsis hais leej twg YouTube li ib yam nkaus. Ua tsaug tag nrho cov nyiam nyiam saib peb qhab nab no, uas nej tseem muab nej lub sij hawm los mus saib peb thiab dhau ntawd lawm. Thov nej mus saib kuv tus thiab na. Kuv tus YouTube sau tias Npawg Lem na. Tsis muaj tsi, thov kom nej sawv daws cov uas txhawb peb thiab nyiam saib peb, thov kom nej ua dab tsi kom tau dab tsi, ua yam twg los kom tau yam ntawd, lam ua los kom lam tau ua tiag tiag, kom tau ntau noj tsis tag na. Li ntawd ib tsoom phooj ywg, nej ho mus soj qab saib Npawg Lem thiab na. Ua li cas Vas Xis los hais ob peb lo lus rau cov phooj ywg nyob rau hauv YouTube los yog hauv Facebook ib teg ntxiv soj, koj thaij movie no siv zog npaum li cas thiab sab npaum li cas, qhia me ntsis soj, thiab qhia txog koj lub npe thiab qhia txog koj tus YouTube los yog qhia muaj dab tsi qhia nyob rau hauv lawv los qhia tau tag nrho tib si lawm. Nyob zoo yom. Kuv ces kuj yog tias ntu no khwv kiag laus na, ces kuj tsis zoo li tus yav tas nej pom, tab sis mas zoo siab tias tau los ntsib tsoom phooj tsoom ywg nyob rau saum huab saum cua hauv YouTube los yog hauv Facebook na. Txoj kev thaij movie ces yeej txoj kev khwv thiab sab rau yus tshaj plaws, tab sis yog yam yus nyiam lawm ces yus rau siab rau yus lub hom phiaj thiab li yus txoj kev xav yus txoj kev ntshaw. Ces kuv kuj los mus thaij thaij movie ces kuj tsis los mus ua movie li yav tas lawm ces kuj los mus thaij lawm xwb ces kuj tso cov hluas no lawv kuj los ua lawm ces kuj zoo siab hais tias txoj kev thaij movie mas yus yog ib tug mus koob lawm ces tsis yooj yim rau yus. Qhov nyuaj qhov tsis nyuaj los yeej yog yus tag nrho ces qhov no yeej qhov kev nyuaj, tab sis zoo siab hais tias tau los ntsib nej nyob rau zaj movie ces kuv kuj tau thaij thiab kuj yog qhia me ntsis me ntsis me ntsis thiab, tab sis zoo siab kawg txawm yog tej yam ua tsis tau zoo thiab ua tsis raug nej siab nyiam los nej kuj qhia qhia thiab es thiaj li tom ntej no kom kuv ho paub ua thiab ho paub thaij tau kom zoo tshaj qhov no rau nej saib na. Ces kuv kuj los tham txog hais tias yav tas los kuv lub npe ua movie mas nej yeej xam nej coob nej paub yog kuv ua Tshaj Yeej yom, Tshaj Yeej Xyooj, tab sis mas kuv lub npe tiag tiag hu ua Vas Xim no. Kuv lub npe tiag tiag hu ua Vas Xim no ces kuv ua neem los mus yav thaum hluas ces ua neem ces kuv kuj xav npe hu tias Tshaj Yeej no ces nej kuj paub kuv lub npe ntawd ntau xwb ces kuv lub npe tiag tiag hu ua Vas Xim no ces zoo siab hais tias tau ntsib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Kuv lub npe tiag tiag mas nws yeej hu ua Paj Tshiab no yom, Paj Tshiab xeem Vaj nyob rau Mws Khuv no na. Koj tuaj ua zaj movie xaus laus no ne, koj ua tus neeg ej nyob rau hauv, koj ua nyob rau hauv no, koj muaj kev kawm dab tsi nyob rau hauv zaj movie no? Kuv muaj ntau yam paub hais tias thaum ntej kuj txaj muag thiab yom, tab sis ua los zoo nkaus li kuj keej thiab. Koj puas muaj YouTube los tsis muaj? Kuv tsis muaj na, kuv tsuas yog ua rau sawv daws xwb na. Tsis npaj siab tias yuav pib no na. Npaj siab yuav pib los? Yog muaj neeg kom nyiam kom koj mus ua YouTube los yog nyiam kom koj mus ua movie no lawv ua cas lawv thiaj tiv tauj tau koj? Sau tus fev tias Paj Tshiab Vaj los tau, Ho sau tias Nkauj Hmoob xeem Khuam Npaj no los tau na. Yog tias lawv nyiam koj ua movie no, lawv hu koj mus ua movie no koj kuj kam mus thiab yom? Cov phooj ywg na, leej twg nyiam tus neeg ib Paj Tshiab no ua movie nej hu rau nws tau na. Nws tus Facebook hu Paj Tshiab yom? Paj Tshiab Vaj yom. Nej mus ntaus li no ces tawm nws lub ntsej muag los na, ces nej comment rau nws na. Nej xav kom nws ua movie no nej hu rau nws na, nws pab tuaj mus pab nej ua movie raws li nej lub siab xav na, movie funny na, movie tu siab tib si tau tag nrho na. Kuv lub npe tiag ces hu Xais los tau, hu Kos tau. Es hu, tam sim no ces hu lub ntxhw xwb. Lawv yeej hu lub ntawd xwb. Hu ntawd tias ib txhia xom ntau lawv coob paub lawm, lawv paub pom Coom Khem ces hu lub ntawd kiag xwb. Ces hu lub ntawd xwb. Nyob rau zaj movie no ces kuv kuj ua txog ib tug muab los ua cov phab ej qos lws mas. Phab ej qos lws xwb, tus phab ej thib ob ua tsis paub piav li thiab. Cia li ua kiag tus phab ej ntawd nyob hauv xwb na. Ces zoo siab tshaj plaws qhov nej pab pab txhawb thiab. Thiab tom ntej no thiaj lem peb ua tas li mus ke, yog lem yom. Ces peb ua ke tas li mus. Puas muaj lo lus faj tsi rau cov phooj ywg thiab? Raws koj lo lus ntev. Lawv raws yus lo lus ntev, lawv niaj hnub raws yus tsis muaj tsis pub lawv ces xyov yuav tias yuav faj no los xyov faj lus qhuav ces ntshe faj los ntshe tsis txog twg. Tab sis ua tsaug ntau rau cov caum saib thiab cov pab pab tas zog rau peb na. Cov pab saib ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus yom. Nej pab pab saib thiab ces yus thiaj muaj siab ua thiab na. Ces tom ntej no mus ces yuav ua tas li niaj hnub ua tub ntws tub ntws rau peb sawv daws tau saib na. Ces no thiaj ua tsaug rau koj tus tswv peb ua rau koj na, qhov sib sib pab ces ho los tom ntej no mus muaj qhov twg ho pab los ho sib pab, ho muaj cov ho xav kom yus mus pab los ho yus ho mus pab ces sib pab na. Peb ho sib pab ua lawv ho toob kas yus, yus ho mus yus toob kas lawv ho mus ces ua YouTube ua ke mas txhob qia dub no, sib pab no. Zoo siab, zoo siab ntau na. Kuv ces hauv Facebook ces cia yeej muaj sau rau tias Pom Coom Khem no xwb. Pom Coom Khem Movie ho YouTube los yeej sau li ntawd xwb, sau li cas yeej tawm tas li ha. Cia sau tias Pom Coom Khem no ces yeej pom pawg lug nyob rau hauv tab sis mas xuas ntau tam sim no muaj cov tub sab coob coob tas zog ces lawv pheej nyiag yus cov nas thiab lawv pheej nyiag ua yus lub npe yus cov duab coj mus tso na yom ces xuas ntau mas lawv ib txhia pheej mus caum tau, muaj ib txhia tub sab ces lawv pheej caum tau cov ntawd ces tsis caum lawv yus na yom. Ces ib txhia mas lawv pheej tsis pom yus ces pheej pom cov ntawd los. Zaum no yog pom yus nkag yus tus Facebook ces pom yus se se hauv ces nkag mus saib ces thiaj yus tus na. Kuv qhia ntawm ib txhia ntawd rau nej txhua tus zoo siab tshaj plaws no peb ua nam los yuav tsum tau saib xyuas tam sim no ces qhia hais tias peb ua nam zoo ces tsis tshua muaj neeg xav saib, peb ua cov liam ces muaj neeg saib no xwb mas. Leej twg xav ua tus liam ces cov liam ces neeg saib coob tshaj. Ho yog yus ua cov zoo zoo mas ntev ntev thiab yus poob nyiaj ntau ntau mas lawv thiaj nyuam qhuav saib yus na. Yus ua tus liam ces tib pliag xwb, tib pliag. Thiab tsis tas li ntawd qhia nej tias yog YouTube tso cai mas kuv tseem liab qab kiag rau peb sawv daws saib xwb na. Tab sis yog YouTube tsis tso cai, yus hnav ADV hnav ntawd lawv tseem muab yus kaw thiab mas qhov no mas kuv thiaj li tsis ua xwb li yom. Txhob ntawd ces wb liab qab kiag lawm na. Ua thaj liam liam thiaj muaj neeg saib. Hais li ntawd xwb, nyob zoo rau nej txhua tus na. Nyob zoo thiab yom, nyob rau hauv zaj nam hauv no kuv kuj yog ib tug lab qhov tas los xwb thiab na. Rau hauv cun tas los los, cun tas los na. Zaj no zaj dab tsi ne, movie dab tsi ne tsis nco qab thiab. Xaum Laus yom. Xaum Laus na. Zaj npe movie yog Xaum Laus. Kuv yog ib tug nrog cun, yog ua me nyuam nplog thiab yom. Ces koj tias nej sawv daws los pab mus saib thiab. Qhov twg tsis zoo no los nej sawv daws ho pab no saib os pab qhia thiab na. Ces tom ntej no kom ua kom tau zoo tshaj qhov qub thiab na. Lus ces muaj no xwb, kuv mas lawv muab hu hlob Miv Dub, hlob Miv Dub no xwb, tab sis kuv lub npe tiag ces hu ua Tsua no. Nyob zoo na yom cov phooj ywg sawv daws na, cov ib txwm saib saib YouTube dhau los thiab yom, kuj yog pom pom movie thiab. Kuv kuj yog ib tug ua zaj movie nyob rau hauv daim movie Hav Xav Laus no thiab na. Ces kuv yog tus mus zij tus hluas nkauj coj los mus rau yawg hlob ntawd na. Kuv yog tus ntawd. Ces kuj ua tsaug ntau nej ib tsoom saib sawv daws. uas nej los saib qhov video nyob rau lub sij hawm no thiab na. Es vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws ua qhov movie no tawm los qhov twg ho tsis zoo raws li sawv daws lub siab lub xav thiab tsis haum nej siab los thov kom nej zam txim thiab nej ho sau comment qhia qhia thiab yom, phwj rau qhov tom ntej no peb sawv daws ua kom zoo tshaj qhov qub mus na. Vam thiab cia siab tias nej yuav tsis tso peb tseg thiab yuav nrog peb saib lossis yog txhawb nqa peb mus ntev ntev yav tom ntej no na. Es kawg no tsuas muaj ib lo lus kom nej ib tso saib sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab npaj saib peb cov nees rau yav tom ntej no, peb yuav ua nees tas lub tso rau YouTube rau nej sawv daws tau saib ntev ntev mus tom ntej no na. Es yog li ntawd, kuv tsuas muaj lus los ntsib nej li no xwb, tso muaj dab tsi no ces ho mam li tshaj tawm rau sab tod na. Kuv muaj ib tug YouTube na, kuv muaj ib tug YouTube thiab tab sis mas nyuam qhuav no xwb. Yog tias leej twg ho xav saib kuv cov clip no los mus saib rau hauv tus YouTube tias Hluas Nkauj Hmoob Xeev channel no na. Ces sau rau hauv YouTube ces yeej tawm plaws los yog kuv cov clip nyob rau hauv na, yeej pom kuv hauv na. Ces thov faj li ntawd. Ces ua tsaug no rau nej ib tsoom saib sawv daws uas nej tab tom saib qhov clip YouTube nyob rau hauv tus YouTube rau nej saib tam sim no yom. Es thov kom nej ho pab txhawb nqa mus ntev ntev yav tom ntej no thiab, thiab pom peb cov movie nyob rau tus YouTube no ntev ntev mus thiab na. Nyob zoo rau nej sawv daws tsis hais cov kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus thiab. Hnub no ces kuv kuj tsis paub tias xyov yog nej ua dab tsi thiab, nyob nyob ces lub mais cia los nyob ntawm kuv ces tsuas yog tham tau ob peb lo lus rau nej xwb na. Zoo siab ntawm no kuv lub npe hu ua Tshem no na, yog xeem Vaj tab sis kuv tsis yog tus pheej Tshem Vaj nyob rau Fab Kis teb, kuv yog tus Tshem nyob hauv Nplog teb xwb. Lawv zoo siab tau paub nej thiab tau ntsib nej nyob rau hnub no thiab. Nyob rau tshav movie no kuv yog ib tug hais tias laus pav Nplog yom, ib tug huam nab cuam Nplog nyob rau tshav movie no thiab. Tshav movie uas xaus laus no zoo siab nej sawv daws faj nab faj tua rau nej thiab nej ho pab mus saib mus caum nyob rau tshav movie uas xaus laus no thiab yom. Peb tshav movie no kuj ua txog ntau ntau tsav ntau yam thiab, ces kuv los kuv kuj tsis muaj ntau tshav nyob hauv thiab, kuv kuj muaj li ib tshav ob tshav nyob rau hauv xwb thiab, tab sis mas kuv kuj yog ib tug mafia los yog ib tug huam nab cuam Nplog nyob rau hauv thiab. Zoo siab tau paub nej na. Ntawm kuv ces kuv tham me me rau nej xwb, movie ces ua me ntsis me ntsis xwb. Kuv kuj muaj ib tug channel YouTube, ib tug YouTube sau hais tias CH yom, 123 AC AC channel yom. Nej mus ntaus tias tus C, nej ntaus tus C tus H yom, ces 123 AC AC channel ces tawm kuv tus channel tshiab no rau nej na. Pab mus tiv tam kuv thiab pab caum kuv thiab. Es zoo siab ua tsaug ntau rau nej, ces kuv muaj lus me me los mus ntsib nej no xwb. Es peb cov movie no qhov twg uas peb ua tsis yog thiab peb ua tsis tau zoo los thov nej ho pab sau sau ntaub sau ntawv tuaj thiab. Pab ib leeg pab ib lub zis tuaj kom peb ua tau zoo tshaj qhov no rau nej sawv daws sib cog tau saib tau mloog thiab na. Ua tsaug ntau xwb, tham me me no xwb. Nyob zoo na, nyob zoo rau tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus yom. Zoo siab uas tau los ntsib nej txhua leej txhua tus na, daim movie uas ua no yog kuv tsuas yog ib tug xeem ua huam nab cum nyob rau hauv xwb. Huam nab cum npe tas lus, cum funny tas lus tham ma das ntawd xwb. Ces zoo siab ntau uas tau los ntsib nej txhua leej txhua tus. Tshuav qhov twg yog tom ntej no ho ua tsis zoo los nej ho sau ntawv los nej ho hais qhia thiab mam li ho rau ua kom zoo zog qub ntxiv thiab. Ces vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab mus txhawb nqa uas peb cov movie no thiab. Ces hnub no yog ib hnub uas zoo siab tshaj plaws uas kuv tau tuaj ntsib nej nyob rau ntawm no. Kuv tshooj YouTube yog Lis Pos Channel na, ces kuv tsuas yog ua movie thiab hu nkauj nrog dig rau xwb. Ces vam thiab cia siab tias tej zaum nej kuj ho mus saib saib los yog nej kuj ho pom thiab, yeej tshuav qhov twg ua tsis zoo tsis txhij tsis txhua los nej ho sau ntawv tuaj qhia kom ho muaj kev kawm ua tom ntej no kom ho zoo tshaj qub rau nej ho tau saib thiab. Ces li no xwb, ua tsaug ntau. Cov ntawd koj tuav no nws tsis tso li, aib ham lub aib ham thiab thaij lub ntawd. Tsis nrov, cov peb hais no tsis nrov, ib yam ywj siab lub na. Tsis nrov, tsis nrov yom. Cov koj khiav tsis ntaus koj khiav los yeej tsis ua cas. Leej thib ib tham li no thiab zoo siab nej cov phooj cov ywg nej kuj pab pab tau lub zog tau. Txhawb siab rau nej txhua leej txhua tus thiab. Hnub no muaj Coom Khem los kuj tuaj muaj peb nyob rau saum movie no thiab. Muaj ib hnub yog kuj tuaj ntxov kawg nkaus thiab ces kuj ua txhawb siab tag nrho txhua leej txhua tus thiab. Txhua leej txhua tus, cov tias ua movie los kuj ua tsaug, ho cov tsis ua los kuj ua tsaug rau nej tseem tuaj pab koom los yog tuaj noj tuaj haus thiab tuaj pab thaij thiab. Nkawd ib niam txiv no nkawd kuj muaj siab tag nrho rau npawg Lem, npawg Tshaj Yeej, npawg Thoom, npawg Lis Pos, Tshaj Lauj, npawg Lis Xeeb thiab tus kwv, nej txhua leej txhua tus nej sawv daws kuj tuaj pab pab. Hnub no tej zaum nej mus ua nrog rau lwm tus, yog luag yuav muaj ib pob nyiaj pob txiaj los yog muaj ib puas pob nyiaj pob kub los yog nej kub li rau nej, tiam sis hnub no wb txiv tub los yog tias nej tuaj ua pab rau peb, peb pab pawg no ces tseem txom nyem thiab YouTube los kuj tsis tau lab nyiaj thiab, tsuas yog tias muab ib me pas dej hlwv nej los yog tias ua nej ib lo lus tsaug nyob rau xwb. Tom qab peb tham movie tiav li no, peb kuj yuav los xab loom ib me npuab nas tiav lawm ces peb yuav los xab loom ib me pas dej los yog tias noj ib me rau ntxuag xwb es nej cov kwv cov tij cov phooj ywg sawv daws ho zam lub txim pub thiab txhob xav li cas. Txog nej los peb yeej yuav mus pab nej kom tau lub siab xav, yog tias peb tha, xab phob ntawm kuv tus kheej kiag yog kuv tha kuv yeej mus pab, txhob txiv ntxawm ces yog yeej mus pab tau nej txhua lub sij hawm, tiam sis kuv, hnub kuv ua hauj lwm thiab yog hnub kuv tha los kuv kuj mus, kuj thov txim npawg txiv Coom Khem thiab hnub ntawd kuv mus pab tsis tau yog thiab rau qhov tias kuv hauj lwm ntau thiab, xav xav li cas zam lub txim pub thiab. Tsham tom ntej koj tsis hais los tsis ua cas, yog koj hais mam mus pab koj kom tau lub siab xav thiab. Nej tsis yog yog xwb txhua txhua tus, ho ntawm pab Lis Xeeb los ib yam, tej hnub yuav mus theej nkauj, hais tsis txog hais txog mam li mus pab kwv ceg poob no yog thiab no na, kwv nkaus thiab. Txhua tus ces peb yuav sib sib pab lawm, ces muaj dab tsi los peb yuav tau sib pab los li no los yav tom ntej es hnub no ces tsis muaj ib pob nyiaj pob kub los tsis muaj ib tug nqi rau nej, tiam sis peb los mus haus ib me pas dej ua nej sib tsaug thiab noj ib pluag mov xwb. Tab sis mas no tsis yog, npaj no tsis yog npaj, lawv noj ntawm no xwb. Ces kab tias lwm a kiv ces peb mam ua tim lawm na. Peb los kom tau nyiaj nqa no na. Nqa nyiaj ces peb mam ua. Muaj qhov yog laib los. Tus phooj ywg no tuaj txog ntua los tus phooj ywg no niam hais, Lis Xeeb laib nyiaj YouTube, tus no tsis piav no, Lis Xeeb laib nyiaj YouTube koj tsis no. No txawm tau ib puas me mov, peb xav mus khi, YouTube pub 100 rau yus, yus twb zoo siab yog. Peb xav mus khi, peb ua movie, peb ua movie, peb xav mus khi, peb txoj kev sib pab, peb txoj kev sib txhawb. Tham me me xwb sawv daws noj, sawv daws sib txhawb nqa mus kom ntev ntev tom ntej na. Kuv tus tsis tso li tsis xoj lawm, pab hu rau lawv. Nkauj Nplog, Nkauj Nplog, Nkauj Pob Thawj. Npaj tus tub tseem nyob no. Yog ua nkauj neb ces yog ua ntse ces kuv tsis, tas peb cov peb cov muas. Nej cov ua mas, tau nej ua lawm los tau nej ua Hmoob Mes Kas saib ces nej lab nyiaj, peb ua ces Hmoob nyob saib ces txog 50 phav ib xees no peb tsis lab nyiaj li. Yog, cov thaum ub peb ua tas los ua thaum ub ua hu nkauj, mas txog ib xees no kuv tsis lab kiag nyiaj li. Kuv thaij laus thiab koj thiab npis nej ntaus, txawm mas yog 5 xees los 6 xees, qhov mus aub a, qhov daim tias daim qub kiag roj no nkaus yog 2 xees nkaus ib tsib puab nyiaj. Tsis hais leej twg kuv cov los Hmoob Nyab Laj siab ntau. Nej cov mas yog Hmoob Mes Kas nej thiaj lab nyiaj. Hmoob Nyab Laj siab ntau no. Koj tus me ntxawg Vaj mus thaij ntawd na, kuv mus thaij cov tim lub no tsis tias, xav mas nce txog 60 phav xya yus phav ntawd xav mas tsis laib li, xav mas tuaj muaj tsib rau xees. Neb kam siab kom zoo nkauj thiab cia li piv lawm. Ua nkauj mas yeej tsis laib npaum li ua nees thiab lawv cov dab neeg. Yog no dab neeg ces number ib na. Thiab nej cov ua nkauj ces yam zoo rau Hmoob Kas nyiam ces Hmoob Kas saib saib ne ces yus lab nyiaj. Ib ob peb ces me nyuam yaus, me nyuam yaus nyiam saib, me nyuam yaus saib los Lawv pom kiag yus ces lawv muab rau los tau plaws saib os. Ces yus kuj npau ne yom. Peb mus txog cov zos twg los cov me nyuam yaus saib yus cov no lawv muab rau los lawm los saib. Tus txhob ua a cas tej nkawd hais rau los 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 qub, sab ko koj txiv sab los tub ntws. Ua twb ntawd xwb yom. Siab siab, ua twb yom, thaum nkaj ua xwb nce tshaj yog. Nej sib xeem tsheb twb yog txog ob xees. Peb sib xeem tsheb kuv saib kuv rov qab mus saib txog mas xav zoo saib. Tsis, lub caij peb qhov peb ua nws kaj cog tus yug yuag, yus tsis tau noj qab os ces yus tus yug ces ua qhob qhaub. Hauv ntu no ces yog rau rau koj tsa wb tag na ces yeej tsis phim li. Mus rau lawv ces peb rov qab tawm, peb rov qab muab daim coj mus nkag.